kontra sa naglalakop na scam. Mga kliyente kan Department of Agrarian Reform, pig-abisuhan na magpasiring sa Regional Government Center. Rawis, Legazpi City magpuon Hulyo 1 dahil dumanaan bagong opisina kan nasabing ahensya. Marcos namimibi kontra sa makusog na kalamidad sa paglaog kan La Nina phenomenon. Senator J.V. Ejercito ibinusol ni Senator Sonny Angara bilang DepEd Secretary. Pilipinas, may 175 active fault na pwedeng magkausa nin makusog na linog. National Telecommunications Commission nagpatanid sa publiko laban sa mga scammer na nagsasign o nagsasagin-sagin na empleyado kan ahensya. Sa ibang nasyon, Taiwan, pipalikay ang sendang na mamanuaan na magbiyahe sa China asin teritoryo kaini. Baretang Sports, Gilas Pilipinas, Coach Tim Cone naghahanda na para sa matinding laban sa FIBA Olympic Qualifying Tournament. Detalyes kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Inawisuhan ni Social Security System, Legazpi Branch spokesperson Janet Mapa ang sendang mga miyembros na maging maingat sa naglalakop na scam o pangluloko gamit ang sendang opisina asin target kan pangluloko ang mga miyembros asin pensionado kan SSS. Sinabi ni Mapa na dapat basta-basta magtubod sa anuman na estilo nin pangluloko kay bana na ang pag-click nin mga link na posibleng maging dalan para makuhaan mga personal information. Sigun sa iya, may naglalakop na informasyon sa social media na nagsasabing may mga kwartang posibleng ganahon sa paraffol kan SSS asin ang dapat sa nanggibo niyo ang i-click ang itinaong website asin itatauman ang mga pigkahagad na personal information. Tanawan ni linaw ni Mapa na ang SSS daay din siring na programa kung kaya daay dapat magpalansi ang mga miyembros ninda. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Makakatabang nin Marhay ang Digital Transformation Center na makukuha sa Capitol Annex Building pag-abot sa digital access kan komunidad. Sigun kay Department of Information and Communications Technology o DICT Bicol Regional Director Rachel Ann Grabador na mapapakusog kaini ang kaaraman kan publiko sa digital sa paagi kan development asin acquisition kan essential digital skills. Sinabi niya na ang establishment center na ini bako sana para sa milestone kan rehiyon kudi sarong paglaom sa progress kan mga albayano. Naging matriyumpo ang ginibong National Simultaneous Earthquake Drill para sa second quarter kan taon sa Camp Simeon Ola. Nagpartisipar didi ang mga tauan kan Philippine Army, Office of Civil Defense, asin Bureau of Fire Protection. Gabos na personalized nag-perform kan duck cover and hold position sa paagi kan iba-ibang senaryo arog kan rescue and evacuation techniques sa panahon kan disaster response. Ang National Simultaneous Earthquake Drill pigigibo kada quarter kan taon para masiguro ang preparasyon asin ang paghahanda kan kada personahe sa iba-ibang emerhensya asin disaster response. Magpuon sa Hulyo 1, ngunya na taon ang gabos na mga kliyente kan Department of Agrarian Reform o DAR Bicol pig-abisuhan na magpasiring sa Regional Government Center, Rawis, Legazpi City sa hampang kan Commission on Audit o COA dahil dumana ang bagong opisina kan nasabing ahensya. Sigun kay DAR Regional Director Ruben Teodor Sindak, gabos na mga kliyente ninda na may transaksyon sa DAR Bicol dumana ipoproseso sa bago ninda nga opisina
opisina. Matatandaan na kan Lunes tinaawanin onra kan Dar Bicol ang luma nindang opisina sa pagsabi na haloy na panahon na ninda ining naging istaran sa pagserbisyo sa publiko. Mientras tanto, naging makabuluhan ang Children and Youth Wellness Week celebration na may temang Building Bridges, Changing Lives, Honoring the Compassion and Commitment of Child Development Workers kan Gobyerno Provincial kan Albay sa paagi kan Provincial Social Welfare and Development Office. Inipig organisar sa paagi kan duwang aldaw na aktibidad na pinartisiparan ni 95 child development workers sa iba-ibang banwaan asin syudad kan Albay. Ang Children and Youth Wellness Technical and Advisory o Advocacy Center iyo ang nag-introducir kan mga workshop na may katuyuan na mapakusog asin madagdagan ang kaaraman sa self-awareness asin pagpromotir kan healthy routine asin stress-free day kan kada saro lalo na sa mga kaakian. Mantinidong nasa alert level 1 status ang Bulkan Mayon. Ini base sa nakaliis na 24 oras na pagmonitor kan FIVOX. Katakod kan padagos na aktibidad kaini. An average kan sulfur dioxide nasa 591 tonelada, mantang padagos pa ang ground deformation. Mientras tanto, kumemorar ngunyan aldaw kasabay kan selebrasyon kan Solemnity of Saints Peter and Paul ang ika-73 na anibersaryo kan canonical erection kan Legazpi Diocese. Sa informasyon na ipinaluwas kan diocese taon 1951 kan masiparar sa teritoryo kan Archdiocese of Nueva Cáceres ang Legazpi Diocese asin nagserbi sa mga paratubod kan Albay. Dalang kani mas kuminosog ang Mission of Faith, Evangelization and Community Service kan diocese. Mientras tanto kasabay kan piga-antisiparan na selebrasyon kan Diamond Jubilee sa taon 2026 inagid kan diocese ang giya kan Nuestra Señora de Salvacion asin San Gregorio Magno sa padagos na journey o paglakbay bilang local church. Kasabay kan selebrasyon kan Philippine Environmental Month 2024, ngunya na Hunyo nagkaigwaan gobyerno provincial kan Albay asin Provincial Environment and Natural Resources Office nin coastal cleanup activity sa Barangay Sugod, Tiwi, Albay. Ang aktibidad pinartisiparan kan mga empleyado kan gobyerno provincial, Barangay Sugod 4-piece member, Kalipi Barangay Women's Association, Barangay Sugod Officials and Utility, Bureau of Fire Protection Tiwi, Philippine National Police Tiwi asin an Philippine Coast Guard sa Tiwi. Yan ang primero gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita.
Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy kap. Have you thought about where you want to go to college? Not really. I'm still exploring my options. Any suggestions? Well, DWCL offers a wide range of opportunities to really dive into what you love. Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher education institution that guarantees you that you will receive the necessary support and direction to navigate your career path. DWCL fosters 21st century competencies such as critical thinking, Communication and collaboration, creativity, and character. preparing you for the complexities of the 21st century. Wow, that sounds incredible. What about the community? Our school community offers opportunities for you to pursue a career marked with values of excellence, Professionalism, Service. Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact us at telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or at mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now and embark in a journey of success. Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Barreta sa Lado Nacional. Nagdalaom si Presidente Bongbong Marcos na dai magsapar ang Pilipinas ning grabing kalamidad asin mga hagyat sa paglaog kan El Nino phenomenon sa nasyon sa mga masunod na bulan. Sa siyang pagbisita sa Bohol, sinabi ni Marcos na pirming niya
o pangadyi niya na naipag-agian nin makukusog na bagyo asin iba pa nin kalamidad asin emerhensya ang nasyon dahil iba ang natod na peligro kan mga makukusog na pag-uran. Siniguro niya sa mga Boholano na nakapaghanda ang gobyerno para dai madefisilan ang namamanuan in kaso mag-abot man ang mga makusog na bagyo asin pag-uran. Sinabi kang Presidente na nagtagaman na ang gobyerno nin fundo, food packs asin iba pang klase nin ayuda bilang preparasyon sa panahon na mag-abot o ma-eksperyensyahan ang La Niña phenomenon. Nangapodan si Marcos sa mga gobyerno lokal na magkasararo asin magtarabangan para may atod ang magayon na futuro para sa mga namamanuan. Kayang abuton kan Administrasyong Marcos ang target kaining magkrear nin 3 milyon na trabaho sagkod sa taong 2028. Ini ang sinabi ni House Committee on Labor and Employment Chairperson asin Rizal Representative Fidel Nograles. Sinabi niyang padagos sindang nakikipagtabangan sa administrasyon para magpatutuo kan kamauotan na ini asintanganing mas dakul pang kababayan ang magkaigwanin disenteng pamumuhay. Sa ginibong 2024 National Employment Summit, nagpahayag nin kumpiyansa si President Ferdinand Marcos Jr. na ang implementasyon kan 10 taon na National Employment Master Plan sa irarom kan Trabaho para sa Bayan o Republic Act 11962 asin makakrear nin 3 milyon na trabaho sagkod sa taong 2028. Sinabi ni Nograles na mahihiling sa pag-itaas kan numero kan mga trabaho na kayang abuton ang target kan Administrasyong Marcos. Sigun sa Labor Force Survey na ipinaluwas kan Hunyo 6, naglangkaw ang employment rate kan Abril taong 2023 sa 96% gikan sa 95.5% kan Abril 2022 o hali sa 48.6 milyon na mga trabaho, nag-itaas ini sa 48.46 na milyon. Inaprobaran na kan Bicameral Conference Committee on VAT o value-added tax para sa mga non-resident digital service providers matapos magkaiguan ng consensus ang sa duwang natatadang issue mananangod sa withholding tax on percentage taxpayers na ipigproponir kan Department of Finance asin ang pagtagaman ng fundo para sa local creative sector. Inan kinonfirmar ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarti Salceda, pamayo kan House Committee on Ways and Means kung saan naisumitir ang primerong version kan VAT sa digital service provider kan 2020 sa kakusugan kan COVID-19 pandemic. Tinawan nido ni Salceda na mantenido ang protection sa mga saradit na negosyo aro kan Barangay Micro Business Enterprise Law asin ease of paying taxes. Sinabi kan ekonomistang kongresista na ang mga taxpayers na subject sa percentage tax iyo ang mga nagbababa sa 3 milyones pesos na VAT threshold na itinalaan sa irarom kan train law, dinugang pa ni Salceda na nag-uyon man ang Bicameral Conference Committee na magtagama ng 5% kan incremental revenues o maabot sa 900 milyones pesos sa creative sector. Sa kabilugan, ang propesto pigdalauman na mabilog din sagkod sa 18 bilyones pesos sa primerong taon kay ni. Tinawan nindo ni Salceda na isasarado kay ni ang sarong loophole kan VAT na mapapakusog sa mga collection kan VAT sa kabilugan. Pigrekomendar ni Senator J.V. Ejercito ang kapwa senador na si Senator Sonny Angara bilang bagong sekretary kan Department of Education o DepEd. Kasunod ini kan pag-resign sa posisyon ni Vice President Sara Duterte kan Hunyo 19. Sigun kay Ejercito, good choice si Angara bilang DepEd Secretary. Garong approve naman sa iyang rekomendasyon si Angara dahil nag-reply ini sa post niya ninduang praying hands emoji.
Menot kaini, sinabi ni Angara na saro siya sa tulong University of the Philippines graduate na pigko-konsiderar ni President Bongbong Marcos Jr. na maging sunod na DepEd Secretary. Ang duwa pa, iyo sina Marikina City 2nd District Representative Stella Kimbo, asin Trade Secretary Alfredo Pascual. Nasa ikaduwa asin ultimong termino na si Angara bilang senador asin sa taong 2025 matatapos na ini. Miyaras nato kinonformar kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology na igwang 175 active fault ang Pilipinas asin kay Banandigdi ang West Valley Fault na pwede magdara nin pagyugo-yugo nin daga. Sigun kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol na nasabi mga active fault sa Pilipinas pwede magero sa pagultanan kan 400 sagkod 600 na taon o sa 2058. Dalang kini dapat na seryoson kan publiko ang pagkondukta ni nationwide simultaneous earthquake drill. Ini para mapaghandaan ang posibleng pagtama kan magnitude 7.2 na linog o ang pigapod na the big one. Inalerto kan National Telecommunications Commission o NTC ang publiko may kinaaraman sa mga individual na nagsasagin-sagi na tauhan o empleyado kan NTC. Ipinaluwas kan komisyon ang pahayag kan nakaaging banggi matapos makaresibinin report sa paagi kan Consumer Welfare and Protection Division kaini. Ang mga scammer pigsasabing nagaapod sa mga biktima asin nagpapatakot sinda mantang pigpapaluwas kaini naan sa indang mga numero imbuelto sa kaso nin scamming. Sigun sa ahensya, dahilan digdi napiritan ang mga biktima na magtaonin kwarta para makalikay sa kasong kriminal asin para mahalian sa indang pangaran sa pigsasabing listahan kan mga scammer. Bilang kasimbagan sa report na ini, makusog na pinagirumdom kang NTC ang publiko na maging maikmat laban sa siring na klase nin scam. Mantang hinagad man kang komisyon sa publiko na i-report ang nasabing mga scam sa NTC para sa tulos na aksyon. Bareta hali sa ibang nasyon. Inabisuhan ka na Taiwan ang sindang mga namamanuan na ibitaran ang pagbiyahe sa China asin mga teritoryo kani na Hong Kong asin Macau. Ini kasunod kan mga patakot hali sa China, napapatawan ng padusang kagadanon ang mga nagsusuporta sa katalingkasan kan self-ruled island. Ipinaluwas kan Taiwan spokesperson asin deputy head kan Mainland Affairs Council na si Liang Wenche ang nasabing aviso ka nakaangil daw sa tao ka nagkukusog na mga patakot kan China sa Taiwan na nagkaklamar kay ni bilang parte kan sendang teritoryo kung saan day madua-dua na magamit nin farsa kung kinakaipuhan. Piglino man kan Taiwan official na day pigbabawalan kan sendang gobyerno ang pagbisita sa nasabing teritoryo alagad ipigpapagarumdom kini na ang mga mabiyay duman day dapat na magpahayag nin political opinion o magdara nin mga libro o mag-post online may kinaraman sa mga issue na pwedeng gamiton kan Authoritarian Communist Party para ikulong asin lapagon sinda. Baretang Sports, daipig sa yumahan ni Gilas Pilipinas Coach Tim Cone na bako pasindan talagang preparado sarong semana baguan pagpuon kan FIBA Olympic Qualifying Tournament sa Riga, Latvia. Sinabi kaini na may mga pagbabago pasindang gigibuhon asin dakulang tabang anduang friendly match kontra sa Turkey asin Poland. Makakalaban nindaan Poland sa Hunyo 30 mantang nadaog sinda kan Turkey kan nakaaging aldaw. Gustong mahiling ni Cone ang pagpursigir kan sa iyang mga players para daog ang Latvia asin Georgia sa FIBA Olympics qualifier. Ang Latvia iyo ang number 6 sa bilog na kinaban na nagtapos bilang pang-5 pwesto sa FIBA World Cup mantang ang Georgia pang number 23 kung sain uminabot pasinda nin last 16 rounds kan World Cup. Saro man nahagyat sa sainda ang Georgia dahil may mga NBA players sinda na sinda Goga Bitadze asin Sandro Mamukelashvili. Mapuon ang Olympic Qualifying Tournament poon Hunyo 2 sagud Hulyo 7.
Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Yun na ang sa tuyang pamugtakan ng panahon ngunyang ika-29 ng Hunyo 2024. Bali po ang easterly, so ang maarinsangang paros nari sa ilang dagat Pasifiko ang nakaapekto sa eastern section ng sa tuyang bansa. Bali po ito ay magadara ng bahagyang Mapanganoron sagkod sa Mapanganoron na kalangitan na may pulupulong pag-uran sin pagkikilat pagdaguldol at ang ating paros ay hari sa Sirangan sagkod sa Norte Sirangan na may banayad sagkod sa moderatong pag-alo ng kadagatan. Bali po tigatayang maabot ang temperatura ngayong aldaw ng 25.7 degrees Celsius sagod sa 34 degrees Celsius. Bale po ang aldaw ay nagsirang ng 5:30 a.m. asin masulnop ng 6:29 sa Banggi. Bale po, ini po si Alexis River kang DOST Pag-asa Legazpi ang nagpabarita. Yan mga tugang nga detalles kan mga Bareta ngunyan na Sabado. Sa pangarang kan mga pagriba, Mardela, Jenny Balyaran sa Newsbase, June Napolis sa Lado Technical, si Riman Pag-asa. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako pa po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kasi ano pagantabay asin Happy Fiesta Polangi Siriman Banyadero in honor sa patron na si Saint Peter and Paul and iba pang mga barangay na ang patron si San Pedro, San Pablo. Happy Fiesta po sa Enugabos and of course happy weekend sa Enugabos. Masunod na po si Mr. M. Ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga. An hapon. Mas